Hea sõber, uus aasta on alanud ja kindlasti oled mõelnud, kas oleks võimalik seda ka täiesti uutmoodi alustada. Aga mõelgem, kuidas oleks sellele küsimusele vastanud risti Johannes ja Jeesus. Täna püüame sellele vastata Jeesuse ristimise sündmust lähemalt vaadeldes. Ja kuulakem, kuidas seda Mattius edasi annab oma evangeeliumi 3. peatükis 13. kuni 16. salmini. Siis tuli Jeesus Galileast Jordani äärde, et lasta ennast Johannesel ristida. Aga Johannes püüdis teda igati keelata. Mul on vaja lasta ennast sinul ristida ja sina tuled minu juurde. Jeesus aga kostis talle: olgu pealegi, sest nõnda on meile kohane täita kõike õigust. Siis Johannes andis talle järele. Kui nüüd Jeesus oli ristitud, tuli ta kohe veest välja ja vaata, taevad avanesid ning ta nägi, kuidas Jumala vaim laskus otse kui tuvi ja tuli tema peale ja enne hääl taevast ütles: see on minu armas poeg, kellest mul on hea meel. See on Jumala sõna ja püha evangeelium. Kujutagem toimunut ette. Rist Johannes kuulutab Jordani jõe ääres meeleparandust. Ja meeleparanduse märgiks lasevad inimesed ennast ristida. Ristimine ei olnud toona midagi väga uut. Näiteks kui ori sai vabaks, siis kastis ta ennast vette. See oli märk sellest, et ori oli olnud surnud ja nüüd astus veest välja ja juba vaba ja uue inimesena. Rist Johannes pakkus siin aga midagi enamat. Ristimisvesi pesi siin ristitava piltlikult vana elu taagast puhtaks. Ristitav oli nüüd taevariigi tulekuks valmis. Ta oli vanale elule nii-öelda selja pööranud. Seda lähenemist elule võiks võrrelda ka kodu koristamisega või auto pesemisega. Puhtas kodus on igal juhul parem elada ja pestud autoga meeldivam sõita. Kuid korraga ilmub siia rahva keskele Jeesus. Temagi astub ristitavate järjekorda ja siis juhtub midagi ootamatut. Johannes ei taha teda ristida. Ta ütleb: mul on vaja lasta ennast sinul ristida ja sina tuled minu juurde. Risti Johannes ei saa aru, miks peaks patuta Messias astuma patustega samasse järjekorda. Miks peaks pohast veel kord pesema? Ja nüüd ütleb Jeesus Mattiuse evangeeliumi järgi oma esimesed avalikud sõnad. Need sõnad on terve Mattiuse evangeeliumi nii-öelda nagu avamäng. Olgu pealegi, sest nõnda on meile kohane täita kõike õigust. Mulle meenub siinkohal üks Bütsantsi ikoon, mis kujutab Jordani orgu sellise kitsa ja sügava kuristikuna. Jeesus ei õlju kuidagi selle kuristiku kohal, vaid astub selle kuristiku põhja nii-öelda patuste vette. Ta sukeldub inimloomuse sügavusse, saades osa meie ebatäiuslikkusest ja Jumalast eraldatusest. Jeesuse astumist Jordani vette võib võrrelda kogenud päästjaga, kes ei hüüa kaldalt õpetusi, vaid hüppab ise kärestikulisse jõkke, et haarata kinni uppujast ja tuua ta kindlale maale. Kuid tulgem tagasi Jordanile. Mis juhtus siis, kui Jeesus Jordanist välja astub? Vaata,
taevad avanesid ning ta nägi Jumala vaimu laskuvat otse kui tuvi ja tuli tema peale. Ja näe, hääl taevast ütles, see on minu armas poeg, kellest mul on hea meel. Taevad avanesid. See on vastus prohvet Jesaja hüüdele, oh et sa ometi käristaksid taevad lõhki ja tuleksid alla. Tõepoolest barjäär Jumala ja inimese vahel on murtud. Ja püha vaim laskub selle peale otse kui tuvi. See meenutab meile maailma loomist, kus Jumala vaim võljus vete kohal ja kaosest sündis imeline uus maailm. Ja taevase isa hääl ütleb selle kõige peale Jordani ääres, see on minu armas poeg, kellest mul on hea meel. See hääl kinnitab Jeesuse kui lunastaja rolli. Mida see tähendab täna sinu ja minu jaoks? Jeesuse ristimine on eeskujuks meiegi ristimisele. See ei ole lihtsalt mingi rituaal, vaid kutse ja tunnistus sellest, et meid on kutsutud uuele elule. Või nagu apostel Paulus ütleb, siis ta päästis meid mitte õiguse tegude tõttu, mida meie nagu oleksime teinud, vaid oma halastust mööda uuesti sünni pesemise ja püha vaimu uuendamise kaudu. See on kirjas Tiituse kirjas 3. peatükis 5. salmis. Hea sõber, Jeesus täitis meie elu kuristiku oma kohaloluga. Me ei ole enam üksi. Ta ütleb meile täna, nii nagu isa on armastanud mind, nõnda olen ka mina teid armastanud. Meie osaks on see armastus vastu võtta ja sellest lähtuvalt ka elada. Kui Risti Johannes kutsus rahvast oma eluhoonet puhastama, siis Jeesus tuleb, astub meie ellu ja süütab selle koldes armastuse tule. Meie elu täitub soojuse ja valgusega. Me saame Jumala lasteks. Kui tulla kuidagi sellise tehnilisema võrdluse juurde, siis ta täidab meie paagi uue kütusega ja paneb mootori käima. Uus elu koos Jeesusega võib alata. Ja kui sa saad ristitud, öeldakse sullegi, see on minu armas poeg, kellest mul on hea meel. Hea sõber, meie ees on 2 võimalust oma elu uues aastas lihtsalt pidevalt katsuda puhastada ja korrastada või lasta Jeesusel sinna tulla ja tuua valgust, soojust ja uut liikumist ja armastust elu ja kõik ümbritse vastu. Aga see on lõpuks minu ja sinu valik. Palvetage, mis on, sa näed mu otsinguid ja ootusi. Tule mu ellu, võta mind oma lapseks ja täida mind rahu ja armastuse vaimuga. Ma tänan sind, et sa võtad mind vastu ja kõnnid minuga läbi raskete ja heade päevade. Isa, Poja ja Püha Vaimu nimel. Aamen.